Амма улууһугар Российскай Федерация энергетическэй тиһигин үтүөлээх үлэһитэ, Якутск энерго бэтэрээнэ, Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Афанасий Ноев аатынан шахмат күрэҕэ ыытылынна. Тэрээһин электрическэй ситим уонна профсоюз тэриллибиттэрэ биэһин сылын көрсө улуустааҕы РЭС үлэһиттэрин икки ардыгар буолла. Афанасий Ноев Российскай Федерация энергетическэй систематын үтүөлээх үлэһитэ. 17 сыл устата Орион биир улахан тэрилтэтин сатабыллаахтык салайан, үтүө суобастаахтык үлэлээн дьон-сэргэ махталын ылбыта. Афанасий Васильевич Ноев биһиэхэ буоллаҕына өр сылла начальник буолан үлэлээбитэ. Бу кризис кэмнэригэр иин ыарахан дьылларга дьонум барыларын түмэн ыарахан кэмнэрэ кэлэн ааспыттара. Или кэмҥэ Якутсэнерго хамнас да кэлбэт ыһылынан. Ол онно биирдик үлэһитин бүтэрбэккэ барыларын поддержкалаан. Итиэннэ Афанасий Ноев спорт көрүҥнэриттэн сөбүлээн шахмакка оонньуура, куруутун күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттара. Активнай олохтоох этэ кини. Туохтан да аккаастаабат. Бартер куруук инники сылдьарын сөбүлээччи. Уонна дьону бииргэ үлэлиир дьоннорун эмиэ оннук уже наар көҕүлээн илдьэ сылдьан хаахымакка бу хаахымакка үрдээн тирэстээтэ. Бу күн Афанасий Ноев аатынан саахымат турнирыгар биирдиилээн бастыыр иһин онно хамаанданан оонньоотулар. Кыайыыны Бөтүн нэһилиэгин РЭС үлэһиттэрэ ыллылар. Якутэнерго систиэмэтэ улахан комплекснай спартакиада ыытыллар этэ. Онно бар хаахыма күрэхтэһиитэ элбэхтэ чемпион уонна призер буолбута. Онно бу хаахымакка килбэт үрдээх фанат. Бэйэтэ олорон эрэ түөрүнү үөрэтэн, араандай балаһыанньа үөрэтэн, сүүрдээн дьарыктанар этэ. Афанасий Ноев дьон-сэргэ ытыктабылын ылбыт, сайдыыны түстэспит салайааччы, айар эйгэлээх үтүө-мааны киһитэ буолан умнуллубат суолу-ииһи хааллардаҕа. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.